Las Lanas que son lo departament francés qui compta lo mei de produits agricòlas qui son reconeishuts dab un labèl o ua certificacion oficiau de qualitat, com lo Labèl Roi, l'AOC, l'Apellacion d'Origina Controlada. Que'n denombran sèt: lo guit bordalés de las Lanas, lo buèu de Chalòs, l'espargue deus Sables de las Lanas, lo kiwi d'Ador, los vins de Tursan, l'armanhac e lo flòc de Gasconha. Tots aqueths produits que hèn la renomada de la cosina landesa. Lo guit que n'es lo rei en totas las formas, mès las mei apreciadas que son lo hitge gras, los confits de cueishas, de manchon o de morets, lo magret, fresc, ahumat o secat, las agulhetas, los pastèths e los chichons. Los mercats on se pòden crompar guits e poralhas que son nombrós. Los mei importants que son los d'Amont, de Dacs, de Pèirahorada e deu Mont. La faiçon mei correnta d'aprestar las carns, que sia lo guit, lo piòc o lo buèu, qu'es de las har dab pomas de tèrra cueitas en lo grèish de guit o dab sèti. L'un deus plats mei coneishuts de la cosina landesa qu'es l'assieta landesa, qui's compausa d'espargues, de milhòc, de pinhon, de lescas de cambalhon de Baiona e de magret de guit ahumats o secats, de morets confits e de hitge gras. Que cau citar tanben la garbura landesa, qu'es un sop de caulet tradicionau de Gasconha, ua sòrt de potada dab havas, legumes e tròç de carns. Qu'èra lo plat deus paisans e qu'èra diferent de la familha a l'auta. Los ingredients que pòden variar segon lo ritme de las sasons e las ressorsas d'ua casau e d'un salin. Uei, la garbura landesa que's prepara dab havas, legumes, tròç de guit confits, cueishas, halhas, còths, còstas e cambalhon e un camòt. Entà har ua bona garbura que la cau deishar suu huec hòrt longtemps. Tà çò qui es de la pastisseria, a las Lanas, las duas còcas mei famosas que son lo pastís landés e la tortièra. Lo pastís landés qu'es ua còca tradicionau qui dataré deu sègle 17au e qui s'aprèsta tà las grandas ocasions com los maridatges o las hèstas de vilatge. Qu'es confeccionat dab ua hauga de flor d'iranièr o anís, rom e vanilha e qu'es cobèrt de petits tarròcs de sucre suu dessús. La tortièra de las Lanas qu'es compausada de pomas perhumadas dab armanhac qui son dispausadas en devath de jaças primas de pasta huilhetada leugièrament caramelizada, mès que's pòt har dab pruas secas o shens arren, que la cau tornar cauhar abans de la minjar. Bon apetit!